üks. Sporto antud head teid teile kõigile! Siis ega need traumad reeglina pole ikkagi spordiradadel saadud, vaid on mõned muud viisid, siis mida tuleb ikka elu jooksul ette, aga mingeid kroonilisi haigusi või regulaarseid külmetushaigusi, perearsti poole pöördumisi, usun suure tõenäosusega, kui me küsitleme neid finisseerujaid ja nende osavõtjate hulgas naljat ei kuule.